Күндү ааҕааччылар, бу Дьокуускай куорат туһунан өссө биир дьикти номох, дьикти көрсүһүү. Бу дьикти, киһи чөлөйүнэн соччо анаарбат түгэнэ 80 сыллар ортолоругар буолбута. Университетка үөрэнэр Анаабыртан сылдьар Түмэппий диэн элбэх саҥата-иҥэтэ суох уолчаан баара. Үөрэҕэр туйгуна, элбэх доҕоро-атаһа да суоҕа. Үксүн бэйэтэ-бэйэтигэр сылдьара, саҥаны билэ-көрө сатыыра, тугу эрэ дириҥи толкуйдуура. Биирдэ өрөбүл күн Түмэппий библиотекаҕа хойукка ылыы дьарыктанан баран, оптуобус тохтобулун диэки оргууй аҕай хааман истэ. Күн номнуо киэһэрэ охсубут, борук-сорук иһийэ быһыытыйбыт куораты дьикти, дьиримнэс салгыннаах эйгэннэн угуттаабыт. Бу борук-сорук киһини умсугутар, тардар, дьикти иэйиини үөскэтэр. Тима маннык кэми хайдах эрэ ордорор, чуумпурбут эйгэни иһиллиир, айылҕаҕа күнүс уонна түүн алтыһан ааһар ураты кэрчигиттэн дуоһуйар. Сэтинньи ый ортото да буоллар өссө да улаханнык тымныйа илик, киһи тыына да бурҕаҥнаабат. Үрдүк мэндиэмэннээх дьиэлэр быыстарынан киирэн эрэр күн бүтэһик сардаҥалара тэтэркэй, кыыһар кыһыл эҥин дьикти өҥүнэн умайа кытыастан иһэн, улам-улам өһөн, сүтэн бардылар. Бастакы чаҕылхай сулустар онон-манан тырымныы оонньоотулар. Түмэпий аттынан автобус сырылаан ааста. Арай, автобус кэнники түннүгүнэн мичилийэ сырдаан кини көрөн турар эбит. Тима соһуйан олоро кэлэн түһэ сыста. Хас сыл ааста ол көрсүһүү кэннэ. Бүгүн эмиэ кини, кини Түмэппий билбэт кэрэ кыыһа, 5 сыл анараа өттүгэр эмиэ маннык кыһыҥҥы киэһэ Түмэппий уу чуумпу олоҕор эмискэ киирэн кэлбитэ. Оччолорго Тима бастакы куурус устудьуона этэ. Бэһис нүөмэрдээх оптуобуһу сырсан нэһиилэ ситэн кэнники аанынан ойон киирбитэ. Бүтэһик миэстэҕэ биир олус кэрэ дьүһүннээх кыыс олороро. Ичи таҥаһа да мааныта бэрдэ, кырса тыһа саҥынньаҕа муус маҥан кырса саҕалааҕа, үрүҥ кырса бэргэһэлээҕэ, сырдык таба тыһын туулааҕа. Хап-хара долгунурар суһуоҕун биир сүүмэх гына өрүнэн баран түөһүгэр намылыччы түһэрбит, нап-нарын, киһи чочуйан оҥорбутун курдук дьикти уран сэбэрэлээҕэ. Киэҥ хап-хара, эйэҕэс харахтара мичээрдии көрөллөрө, уһун кыламаннарын быыһынан килбиктик Тима диэки көрөн ылара. Кыыс көрдөҕүн аайы Түмэппий кэлиэх-барыах сирин булбата, кытарар, кытарара кыбыстара. Түмэппий түһэр тохтобула кэлэн тахсаары тэриммитэ, тахсан иһэн эргиллэн кыыс диэки көрөн ылбыта, ону көрөн билбэт киһи Тимаҕа мичээрдээбитэ олус истиҥник. Ол күнтэн ыла Тима билбэт кэрэ кыыһын көрдүүр, уулуссалары мээрэйдиир, автобустарга олорсор буолан хаалбыта. Арай били дьиктитик көстөн ааспыт кыыһа ханна да суох этэ. Хайа остуоруйа дойдутуттан дуу, атын эйгэттэн дуу көстөн ааспыт кэрэ кыа эбитэ буолла. Эбэтэр Түмэпий өйүгэр оҥорбут хаһан да туолбат ыра санаата эбитэ дуу. Сыллар аастар ааһан испиттэрэ, кэрэ кыыс уонна көстүбэтэҕэ. Арай кинини Тима түүлүгэр эрэ түһээн көрөрө. Оттон бүгүн эмиэ кини Олох уларыйбатах, таҥаһа-саба эмиэ ол ааспыт киэһэ курдук. Түмэпий өйүн-төйүн булан, автобуска сүүрдэ, кэнники аанынан эмиэ ойон киирдэ. Кыыс кини диэки кэтэспиттии көрөн турар эбит. Харса-хабыра суох санаатын киллэрэн Тима кыыс диэки утары хардыылаата, кэпсэтиини саҕалаата. Билистилэр, кини аата Ася диэн эбит. Ася автобус бүтэһик тохтобулугар дылы айанныыр куорат кытыытыгар олорор эбит. Уол атаарыах буолла, ону-маны уруккуттан билсэр дьон курдук күө-дьаа кэпсэтэн айаннарын билбэккэ да хааллылар. Автобустан түстүлэр, икки этээстээх мас дьиэлэр быыстарынан баран истилэр. Ася тохтоото уонна эттэ: «Чэ, мантан мин бэйэм барыам, эдьиийим кэтэһэн түннүгүнэн көрөн турара буолуо, кини уолаттары кытта сылдьыма диирэ, эйигин көрдөҕүнэ кыыһырыа» Оччоҕуна мин тохтобулга төннүөм, сарсын көрсөбүт дуо? диэн Тима симиктик хардарда. Ленин болуоссатыгар ситтэ чааска, мин эйигин кэтэһиэм, килбиктик хоруйдаата кыыс. Сарсыҥҥа диэри көрсүөххэ диэри, Түмэпий өрө көтөҕүллүбүт куолаһынан эттэ. Ася киниэхэ истиҥник сыһыаннаһарыттан эр ылан кыыс илиитин илиитигэр ылла. Ася илиитэ кып-кыра, нап-нарын, уһун синньигэс тарбахтардаах уонна тыбыс-тымныы. Ася тоҥмуккун дии, илиилэриҥ тыбыс-тымныылар. диэн баран кыыс илиилэрин имэрийэ-имэрийэ тыынынан сылыта сатаата. Мин илиим куруук тымныы, курустук хардарда Ася уонна дириҥник үөһэ тыынна, ыраас мичилиҥнэс харахтарыгар курус санаа күлүктэрэ көстөн аастылар. Көрсүөххэ дылы Тима, аны автобускар хойутуоҥ уонна аһары киэһэриэ, сэрэнэн сырыт, бэргин эҥин эгэлгэ дьон элбэх. Хайдах эрэ санаарҕаабыт буолаастаах куолаһынан эттэ кыыс, уолу тиэтэттэ. Ася сарсыҥҥа дылы, мин эйигин күүтүөм да күүтүөм, уол сэрэнэн кыыс илиитигэр уоһун даҕайда уонна сибигинэйэн эттэ. Ити курдук Асялаах Тима хас киэһэ аайы Ленин болуоссатыгар көрсөллөр, куорат устун күүлэйдииллэр, уруккаттан билсэр дьон курдук күн эгэлгэни бары кэпсэтэллэр, ырытыһаллар, толкуйдара санаалара биирин сөҕөллөр. Сороҕор киинэҕэ сылдьаллар. Хас киэһэ аайы ахтыспыттыы олус истиҥник көрсөллөр. Бу 9 күн устата Түмэппий курдук дьоллоох киһи аан дойдуга суоҕа буолуо. Кини кэрэ сулуһа, сырдык эрэлэ, ыра санаата илэ баар буолбутуттан билигин даҕаны ситэ итэҕэйэ илик курдук. Бүгүн киэһэ эмиэ Асятынаан көрсөллөр. Тима көрсөр кэмин кэтэһэр. Кэтэстэххэ күн уһунуон. Түмэппий болдьоспут сирдэригэр чаас аҥара эрдэ кэллэ. 7 чаас буолла, Ася тоҕо эрэ хойутаата, урут кэмигэр кэлэр этэ. 8 чаас буолла, Ася кэлбэтэ. Тима ыксаата, тоҥо да быһыытыйда. Дьиэтигэр барыах курдук саныы турдаҕына, Ася дьикти нарын куолаһынан ыҥырда. Түмэппий эргиллэ түстэ, кыыс тыаһа суох кэлэн турар эбит. Хайдах эрэ уларыйан хаалбыт курдук, олус санаарҕаабыт, ытаабыт-соҥообут көрүҥнээх. Арааһа эдьиийэ мөхпүт-эппит быһыылаах, ыытымаары гыммытын күүһүнэн көҥүлэ суох кэлбит быһыылаах. Түмэпий кыыһа олус аһынна, оргууй кууһан ылла, бэйэтигэр ыга сыһыарда уонна сипсийдэ: «Ася, туох буоллуҥ? Тоҕо айманныҥ? Тима, мин эйиэхэ тугу эрэ этиэхтээхпин». Кыыс куолаһа титирэстээн ылла: «Тугу?» Олус суолталааҕы. Кыыс ытаан барда: «Ася, Асенька, ытаам арыый, мин барытын өйдүөм, кэпсээ» Арай ол ааспыт киэһэ 5 сыл анараа өттүгэр эн миэхэ кэлэн билсибитиҥ буоллар, барыта баҕар, олох атын буолуо этэ. Ася кубархай иэдэстэрин устун ып-ыраас таммахтар тохтоло суох субурустулар. Уол кыыс хараҕын уутун сото-сото ыйытта: «Тоҕо? Тима өйдөөрүүй, мин суохпун. Мин бу күн сиригэр суохпун. Эһиин кытта мин кутум, мин тапталым эрэ сылдьар. Мин дьоло суох, кылгас олоххо аналлаах эбиппин. Ону оччолорго хантан билиэмий? Ася, тугу-тугу саҥаран бардыҥ? Уол этэ тымныйан иллэ иэнэ кэдэҥэлээтэ. Ася тырымнас мичилиҥнэс харахтарын утары көрдө, дьикти дириҥ, уйаара-кэйээрэ биллибэт чүөмпэҕэ умсарга дылы гынна да, хараҥаҕа ньимис гынан хаалла. Өйдөнөн кэлбитэ, дэлби тоҥмут, икки эдэр уол кэлэн тардыалыы туруора сатыы тураллар эбит. Ити кэннэ ойоҕостотон Түмэпий хас да ый балыыһа киһитэ буолбута. Туох буолбутун эргитэ саныыра, Ася ууга тааһы бырахпыттыы сүппүтэ, дьикти кыыс. Хара тыыннаах анараа дойду сибиэнэ эбитэ дуу, суорума суолламмыт кэрэ кыысчаан кута уоскулаҥы булбакка күн сирин уонна анараа дойду икки ардыгар эрэйи көрө сылдьаахтыыра дуу Ону туох билиэ баарай? Кырдьаҕас куорат элбэх номохтордоох. Олортон биирдэстэрэ бэһис нүөмэрдээх автобуска көстөн ааһар дьикти кыыс. Кини кимэ биллибэт.